Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, taux daauh yaac taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac sou mbuo dorh hnamv Tin-Hungh, zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh, biux mengh hnamv. Laengz zingh Ziouv bun maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, weic duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv siang-ziangh maengc yiem Yesu, naaiv nyungc maengc kungx orn hmuangx yiem Yesu. Sienx Yesu maiv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac yungz yie nyei lingh wuonh, Ziouv bun yie hnyouv nyiemv jienv faaux. Hnangv tiuv ndiangx ziangh jienv yiem mbuo wuom-hei, haih yiem yietc liuz zungv maiv daaih. Ziouv zoux yungz maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnangv njaengv ngorc wuom. Ziouv longc hec. Yie dongh Ging-Sou yaac dorh zanc njien-youh, tov ninh faaux Zaangc Diex nyei hnyouv. Zunh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun mienh hiuv Ziouv se Tin-Hungh. Ziouv zoux yungh maengc nyei wuom-zingh, yie ngorc Ziouv hnamv jeiv ngorc wuom, bun yie mbuo buangh hnyouv buangh eix yiem Ziouv nduqc dauh. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh fei fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv nyei waac. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tim sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ziouv ganh bun njien-youh, Ziouv ganh tim sienx fim, Ziouv nyei hnamv maiv jomc, weic zuqc Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Yie oix hiuv meih caux mbuo mienh, hiuv meih yie kungx ceng meih nyei mbuox. Meih ceix baamh mienh cuotv daaih gengh mbuoqc horngh haic. Meih zoux nyei nyungc-nyungc gengh fei fuqv haic yie nyei hnyouv zien-zien hiuv. Mbuo maiv dungx la'guaih ziangh fai la'guaih zoux, ziangh ei Ziouv mouc deix. Haaix dauh gengh mbuoqc zaangc ceix lungh ceix ndau nyei Ziouv, nduqc dauh zien nyei Ziouv, bun ziangh maengc nyei Ziouv, ceix mbuo wuov dauh Ziouv, zuov mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv zaangc ei zien leiz mbuoqc zaangc, mbuoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh weic ninh puix duqv mbuo ceng. Zien-zien Ziouv nyei mienh oix zuqc zunh hnyouv ceng Ziouv, longc nzuih yiem Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Ziouv Yesu, bun Singx Lingh bun maengc ei zien leiz mbuoqc zaangc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh zieqv duqv Ziouv nyei en, mbuoqc zaangc weic hnamv Ziouv, mbuoqc zaangc weic fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih njien-youh, oix zuqc maaih zien orn-lorqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv mbuoqc zaangc ceng Ziouv, weic mbuo zieqv duqv Ziouv dongh njoux mbuo wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ninh se mbuo nyei Ziouv. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, zieqv duqv en zingh nyei mienh. Mbuoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yaac zuqc maaih zingh nyei hnyouv. Mbuo cingx haih ceng Ziouv yiem norm-norm ziangh hoc. Ziouv maaih leiz gox mbuo, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zien-zien nyei mbuoqc zaangc maaih hnyouv mbuoqc Ziouv Tin Maaih diuh Ging-Sou yiem mbuo Giduc mienh, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Oix maaih orn-lorqc, maiv dungx muangx waaic nyei za'eix. Maaih caux zuiz-mienh yaac maaih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei-fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz. Ziouv hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, maiv wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih nqaai nyungc-nyungc, ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungz. Ninh mbuo se hnangv ndie-norm, zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbiec zoux orv nyei mienh zuqc miev. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haic zeiz fai zeiz. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baac. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv yiem fingx jiex daaih. Tin-dorngh Diex, laengz zingh meih nyei njoux en hlo gauh bun taux mbuo zuiz-mienh. Yie ganh nyei nza'hmien buonc yie zungv hiuv duqv gorngv ih hnoi yaac haih maaih norm ziangh hoc, haih maaih norm hnoi daaih naaiv juangc jienv ceng Ziouv. Ziouv aac, weic meih nyei hnamv oc, weic meih nyei hnamv bun yie mbuo yietc zungv hnangv nor haih maaih ziangh hoc daaih juangc jienv ceng Ziouv. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh nyei hnamv bun taux yie mbuo. Ziouv Yesu, meih zoux nyei buonc gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic bun yie mbuo caux meih juangc maengc ziangh yaac cuqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Laengz zingh haic meih domh njoux en. Aengx norm ziangh hoc yie mbuo zuiz-mienh tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz oc. Yie mbuo za'gengh zoux ziex nyungc mv puix meih, yietc hnoi mbuo maaih ziex nyungc dorngc meih. Ziouv aac, guangc yie mbuo zuiz bun yie mbuo, yaac ih ndorm yie mbuo aengx juix nzengc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv gunv yiem nyei naaiv mingh wuov douc. Mv gunv yie mbuo buatc naaiv baamh gen nyei orqv nyei ziangh hoc, mv baac yie mbuo nyei maengc fungx bun meih dorh yie mbuo, goux jienv yie mbuo, bun meih cing-nzengc nyei Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, tengx mbuo simv cuotv yie mbuo ganh dongh yie mbuo nyei hnyouv haih hanc zoux fai dongh yie mbuo nyei m'zing buatc mauv nyei fai mv deix yietc zungv naaiv, Ziouv tengx mbuo simv cuotv mingh, bun yie mbuo mangc dingc Ziouv Yesu oc, bun yie mbuo gan dingc Ziouv Yesu. Mv gunv naaiv baamh gen ndongc haaix nauc nyitc, mv baac mv haih ndongc Ziouv Yesu yietc dauh nyei, bun yie mbuo maaih jaax-zinh jiex nyungc oc. Yie mbuo juix mbuo maengc bun meih dorh ih hnoi. Yaac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac duqv buatc yiem naaiv baamh gen nyei dongh mv deix wuon-baengc daaih nqaeqv zuqc Ziouv nyei fu'jueiv camv gau. Maaih deix ninh mbuo yaac za'gengh maaih baengc daaih hoic ninh mbuo nyei sin zaangc, ninh mbuo daaih mv duqv. Maaih deix yaac mv maaih, mv baac ninh mbuo dorh mv deix wuon-baengc daaih nqaeqv zuqc Ziouv nyei hnamv, nqaeqv zuqc Ziouv mv haih bun ninh mbuo nyei maengc daaih maaih Ziouv daaih yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo leih go haic Ziouv. Maaih deix ninh mbuo zungv cuotv Ziouv mi'aqv yaac maaih nyei oc. Mv baac dongh mv deix ninh mbuo mau njiec nyei mienh, Ziouv aac, Ziouv ganh cing-nzengc Singx Lingh fingv ninh mbuo nyie daaih bun ninh mbuo haih maaih qangx nzuonx daaih ceng Ziouv. Mv gunv yiem haaix norm dorngx ninh mbuo yaac zuqc ceng Ziouv, maaih Ziouv nyei oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo yaac jangx taux dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh camv gau yiem naaiv baamh gen. Maaih ziangh hoc ninh mbuo za'gengh mv hiuv meih yaac mv haiz meih kuv fienx. Mv deix Ziouv aac, Ziouv ganh hnamv ninh mbuo, bun Ziouv kuv fienx bieqc taux ninh mbuo m'normh, bun ninh mbuo haih maaih ziangh hoc daaih zipv Ziouv, guangc ninh mbuo zuiz daaih lorz Ziouv oc. Dongh haiz nyei mv deix ninh mbuo mv zipv Ziouv daaih, mv deix yaac yiem ninh mbuo ganh ndaam-dorng taux setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo yaac tov juix taux Ziouv nyei haengh douh nyei mienh dorh Ziouv kuv fienx guinh naaiv baamh gen. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv aqc gau, bun taux yie ganh nyei maengc naaic, yie za'gengh haih gamh nziex haic, maaih ziex nzunc naaic gamh nziex gau, ninh mbuo oix zuqc biaux hungh jaa nyei jauv fai biaux janx-baeng nyei jauv fai mv deix ninh mbuo oix zuqc zoux, mv baac ninh mbuo diev jienv zoux. Mv baac Ziouv ganh bun Singx Lingh buangv ninh mbuo ziangh maengc, bun hnyouv qaqv ninh mbuo zoix jaa maaih qaqv dorh Ziouv kuv fienx mingh taux naaiv norm guoqv fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh oc. Ziouv, mbuo juix mv deix haengh douh mienh bun Ziouv dorh. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, tengx jienv bun yiem naaiv norm jiu-baang nyei fai maaih baengc nyei mienh mv deix Ziouv aac, Ziouv ganh aengx tengx bun ninh mbuo haih henv jiez sin daaih. Ziouv tipv qaqv bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nyei sin zaangc haih wangc siangx, borngz duqv hingh ninh mbuo sin zaangc nyei mun, bun longc ninh mbuo maengc daaih lorz Ziouv oc. Yie mbuo hiuv ganh mbuo jiu-baang maaih camv dauh nyei Ziouv aac, yie mbuo yaac mv deqv haaix dauh mbuox, mv baac Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo, zorc ninh mbuo nyei baengc horpc zuqc zorc longx, Ziouv zorc ninh mbuo longx nzuonx daaih, bun ninh mbuo haih longc ninh mbuo nyei ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv oc. Yie mbuo juix mv deix bun Ziouv. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yaac sing mbuo hmuangv doic ih hnoi mbuo buatc duqv naetv jienv fangx ga'nyiec nyei, mv baac Ziouv ganh tengx jienv bun ninh mbuo hmuangv doic maaih hnyouv aengx gauh hnamv Ziouv yaac haih hnamv taux Ziouv nyei jiu-baang Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou gengh kouv haic oc Ziouv aac. Yie mbuo mv haih haaix nor haih tengx ninh mbuo, yie mbuo yaac mv haih maaih haaix nyungc za'eix haih tengx ninh mbuo, mv baac Ziouv ganh longc ninh mbuo. Ziouv ganh bun cong-mengh Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo zoix jaa nyei maaih Ziouv nyei cong-mengh, taan Ziouv nyei kuv fienx weic taux Ziouv nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen oc. Ziouv goux jienv ninh mbuo hmuangv doic dauh dauh baengh orn nyei. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo yaac mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv tengx jienv meih nyei bou, bun meih nyei bou yaac singx ninh yaac maaih Ziouv nyei cong-mengh, taan Ziouv nyei kuv fienx norm ziangh hoc dongh yiem Ziouv daaih nyei kuv fienx wuov bun yie mbuo hoqc, bun yie mbuo muangx, yie mbuo hiuv dorh daaih longc yie mbuo maengc benx dang njang ziux yie mbuo zaux-mbiec, bun yie mbuo maengc haih yiem puix Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh yietc zungv mv deix mbuo juix bun Ziouv, tov yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux Yaakopv mv buonv sou oc. Se gorngv mbuo jiez gorn hoqc taux mv buonv Ging-Sou oc, haaix zanc baac zorqv mbuo hoqc yietc buonv Ging-Sou nor, zoqc zoqc naaic, mbuo hoqc taux mv buonv Ging-Sou nor, mbuo zoqc zoqc naaic mbuo ziouc hiuv duqv gorngv oc, hiuv duqv fiev mv buonv sou nyei mienh haaix dauh. Fiev nyei mienh yiem haaix ndau fiev, weic haaix nyungc fiev daaih, haaix zanc fiev daaih, fiev nyei ziangh hoc naaic maaih haaix nyungc jienv nyei sic cuotv daaih yiem wuov gitv lungh ndiev. Mv daan naaic hnangv, mv buonv sou nyei hoc-dauh naaic haaix nyungc. Liuz Tin-Hungh longc mv buonv sou fai gorngv longc fiev nyei mienh nyei mouz deic nor fiev daaih njaaux mbuo haaix nyungc. Yietc buonv sou naaic maaih norm domh mouz deic, domh hoc-dauh oix njaaux taux mbuo nyei. Weic naaiv oc, mbuo gorngv taux mv buonv sou mbuo hoqc naaiv zoqc zoqc mbuo longc hietc norm buoqc zaangc, hoqc taux hietc norm, mv daan naaiv mbuo caeqv daaih hietc norm buoqc zaangc, hoqc taux hietc norm hoc-dauh fai fiuv hoc-dauh, mv baac gorngv taux yietc norm domh hoc-dauh. Yiem Ging-Sou maaih camv nyei mienh ninh mbuo mbuox heuc Yaakopv oc. Mv baac fiev Yaakopv mv buonv sou oc, fiev Yaakopv mv buonv sou naaiv se Yesu nyei youz Yaakopv. Mbuo buatc Gong-Zoh sou 12 zaang 17 yiemc, 15 zaang da'faam yiemc, Gaa^laa^tie sou da'yietv zaang 19 yiemc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc, da'juov yiemc, mbuo buatc zingh oc, ndaangc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, ninh nyei youz Yaakopv oc, mv sienx Yesu. Yo^han sou da'cietv zaang da'hmz yiemc mbuo buatc nyei oc, mv baac Yesu daic liuz nangh daaih oc, mbuo buatc taux Yaakopv oc, ninh sienx Yesu, mbuo buatc yiem da'yietv Ko^lin^to sou 15 zaang da'cietv yiemc. Yaakopv oc, mbuo buatc ninh sienx liuz Yesu oc, ninh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh fiev mv buonv sou daaih oc. Fiev daaih bun baeqc fingx dongh mingh nzaanx gormx lungh ndiev weic zuqc ninh mbuo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zuqc mienh hoic. Mbuo buatc oc, ninh mbuo jiez gorn sienx Yesu mienh camv gorn sienx oc, liuz ziex nyungc hoic, hungh jaa hoic, zuqc mienh hoic. Liuz mbuo buatc oc, yiem Gong-Zoh sou da'betv zaang da'yietv yiemc ninh mbuo mingh nzaanx ziex norm dorngx. Yaakopv mv daan gorngv fiev taux bun dongh ninh mbuo Janx-Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh, dongh 12 fingx mienh, dongh ninh mbuo zuqc hoic mingh nzaanx wuov deix oc. Ninh yaac cau fiem taux dongh yiem Pen^te^kotv wuov hnoi oc, maaih 3000 mienh sienx Yesu daaih, maaih deix yiem ganh norm deic-bung nyei mienh sienx Yesu oc, weic zuqc zuqc hoic ninh mbuo nzuonx ninh mbuo deic-bung, ninh mbuo mingh nzaanx oc. Yiem Gong-Zoh sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc wuov, ninh yaac cau fiem taux dongh deix fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, Yaakopv ninh fiev daaih kuinx sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zuqc zoux kuv sic. Weic haaix nyungc mbuo hoqc taux mv buonv sou oc? Mv buonv sou naaiv njaaux taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux kuv sic. Yiem seix zaangc zoux nyei sic caux gorngv nyei waac oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux duqv njoux nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim. Sienx fim oix zuqc zoux cuotv daaih nyei gong naaic maaih biuv nyei. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux gorngv, se gorngv mbuo gengh sienx Yesu mienh, mbuo maaih sienx fim nyei nor, mbuo zuqc maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc. Yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc taux 18 yiemc. Mbuo buatc cing nyei sienx fim yiem kouv naanc, sienx fim yiem zuqc seix nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc maaih sienx fim. Hnangv naaiv nor mbuo buatc wuon-baengc sinx mbuo nyei sienx fim. Wuon-baengc nor sinx mbuo mv daan hnangv bun mbuo buatc zien nyei jiu-baang fai mv zien jiu-baang, zien sienx Yesu mienh fai mv zien sienx Yesu mienh, wuon-baengc nor hnangv naaiv sinx hnangv nor. Liuz ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo hoqc taux gorngv haiz doz nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Mv zeiz gorngv muangx hnangv oc, haiz nyei mienh. Da'yietv, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc, sienx fim zoux nyei gong naaic yiem zipv Ziouv nyei waac dorh daaih ei jienv yiem gorqv-zeic maengc, yiem dorng zuangx nyei maengc. Naaic da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux. Da'faam nyungc dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux muangx doz nyei mienh maiv mangc mienh nyei hmien. Yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc, sienx fim biux mengh yiem laanh caux laanh maaih jiu tong. Maaih sienx fim mienh oc, ninh mbuo mv mangc taux mienh. Mv gunv jiemc butv zoih, guai hngongx haaix nyungc baac ninh mbuo buatc mienh zoux Tin-Hungh naamh nyouz. Da'feix nor hoc dauh mbuo taux zoux nyei sic oix zuqc doix-diuc mbuo nyei sienx fim fai doix-diuc Ging-Sou. Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 26, sienx fim mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc oc. Ninh gorngv taux liuz da'hmz nyungc mbuo hoqc taux oc, Giduc mienh gunv jienv mbietc oc. Sienx fim naaic biux mengh yiem mbuo nyei mbietc, weic zuqc haaix nyungc yiem hnyouv mbietc gorngv cuotv daaih. Yaagorpc Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc. Liuz da'luoqc nor hoc dauh oc, yiem gu'nguaaic fai ga'ndiev nyei cong-mengh. Yiem Yaagorpc Sou da'faam zaang 13 yiemc taux 18 yiemc, sienx fim biux mengh yiem haaix nyungc oc, yiem juoqc setv fai gorngv yiem fiem-fingx, yiem mbuo longx fai waaic, mbuo buatc taux cong-mengh nyei jauv longc Tin-Hungh waac hnangv nor. Da'cietv nyungc mbuo hoqc taux yiem baamh gen mv baac maiv guei baamh gen. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'hmz zaang da'luoqc yiemc, sienx fim biux mengh yiem horpc nyei jiu tong. Meih caux yie, meih caux ganh dauh mienh, maaih sienx fim mienh oc, zoqc zoqc mbuo maaih jiu tong nyei. Liuz nqa'haav laai nyungc mbuo juangc jienv hoqc naaic, zien sienx fim nyei zorng-zengx naaic, yiem Yaagorpc Sou da'hmz zaang da'cietv yiemc taux 20 yiemc oc, sienx fim biux mengh yiem suonc hnyouv zuov jienv Ziouv nzuonx nyei hnoi. Maaih sienx fim nyei mienh nor, mv gunv ih zanc buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh mbuo suonc hnyouv nyei sienx Ziouv zuov taux Ziouv nzuonx nyei hnoi oc. Mv deix naaiv nzutv zunv daaih gorngv oc, mbuo oix mbenc jienv hoqc nyei. Mv baac ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei hoqc taux oc, haiz doz nyei mienh ei jienv zoux. Haiz doz nyei mienh ei jienv zoux. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc oc. Liuz nor mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou, fai mbuo mangc jienv wuov fangx linh mbuo yiem naaiv nyei, fai mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac duqv mi'aqv oc, koi mv hingh wuov deix. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Mbuo jangx jienv jiex daaih ninh gorngv taux meih mbuo oix zuqc hiuv. Naaiv ninh gorngv zuqc meih mbuo oix zuqc hiuv. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic, horpc hnyouv nyei za'eix fai horpc haic nyei za'eix. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hopv caux hiuang orqv nyei sic. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien. Mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac maiv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv maiv lamh longc aqv. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv. Buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc jauv guoqv mbuo la'hopv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mv deix Ging-Sou nyei ziex yiemc naaiv, yiemc yiemc nuqv taux mbuo nyei, zoqc deix camv deix nuqv taux mbuo nyei maengc. Liuz bun Tin-Hungh nyei waac daaih nuqv taux mbuo liuz, bun Tin-Hungh waac yienc mbuo. Mv zeiz gorngv yiem mbuo sienx Tin-Hungh taux zanc-zanc yienc jienv duqv taux mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh doqc taux mv deix Ziouv nyei waac, yiemc yiemc Ziouv nyei waac nuqv taux yie ganh nyei maengc. Buatc taux hnangv gingx nor aengx taux gengh buatc maaih ziex nyungc la'fapv guoqv jienv nyei hmien, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv nyei hmien nzengc daaih liuz yie daaih mbuox jiu-baang mienh, Zaangc Diex, mv baac weic zuqc Ziouv nyei en gengh longx haic nzie jienv yie mbuo. Meih gorngv camv nyei naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Yiem Matv^taai Sou 13 zaang da'9 yiemc, Ziouv ganh gorngv, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh daaih muangx longx, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Sienx Ziouv nyei mienh naaic sienx ei Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih haiz Ziouv ih hnoi, Zaangc Diex. Haiz Ziouv nyei waac, tong taux Ziouv nyei qiex, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac, ziangh ei Ziouv nyei waac, yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qiex weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei doz njiec taux yie mbuo ndo jiex nyei dorngx, yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, liuz bun yie mbuo haih zanc jienv dorh Ziouv waac daaih zanc jienv zaangh jienv yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv dorh muangx haiz nyei mienh. Tov Ziouv mbenc jienv haiz doz nyei mienh nyei hnyouv bun mbuo haih zipv Ziouv nyei waac hnangv ninh mbuo mbenc jienv ndau, longx nyei ndau-touv zipv nyim nor, bun Ziouv nyei waac njiec ninh mbuo nyei ndau, njiec ninh mbuo hnyouv daaih haih ziangh jienv, haih ziangh biouv gitv wuov nyungc oc, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv yie mbuo maaih ziex nyungc ziex nzangh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih hnyouv namx yiem naaiv, Zaangc Diex. Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv mun yiem naaiv, Zaangc Diex. Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv nzauh yiem naaiv. Maaih deix ninh mbuo maaih kuonx hnyouv yiem naaiv. Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv im nyei hnyouv yiem naaiv, Zaangc Diex. Maaih deix ninh mbuo maaih hnyouv cunv yiem naaiv, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc hnyouv yiem naaiv, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong, longc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo, fioux nzengc yie mbuo benx cing-nzengc nyei daaih, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnyouv haih zipv Ziouv nyei waac ih ndorm oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux njien-youh orn-lorqc yiem kouv nyei ziangh hoc fai gorngv kouv naanc nyei ziangh hoc. Cuotv liuz maaih sienx fim yiem Ziouv oc, cuotv liuz hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo mv haih maaih njien-youh orn-lorqc yiem kouv naanc nyei ziangh hoc. Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv gorngv kouv naanc naaiv sinx mbuo nyei sienx fim. Sorng mbuo sienx duqv wuonv nor, mbuo nyei sienx fim aengx gauh wuonv. Mbuo buatc cing nyei sienx fim yiem kouv naanc, yiem zuqc seix nyei ziangh hoc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo horpc zuqc sienx fim lamh zungv goiv sienx hnangv nyei. Sienx fim naaic mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo sienx Ziouv nyei waac oc, sienx fim naaic hnangv nor. Yiem Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc mingh taux 27 yiemc, Yaagorpc aengx borqv jienv dongh mbuo jiex daaih mbuo hoqc nyei oc, borqv jienv gorngv taux gorngv mbuo buangh kouv naanc nyei mienh oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Buangh zuqc kouv naanc nyei mienh nor, da'yietv nyungc ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo mingh naaic gaax mienh, ninh mbuo mingh lorz mienh, ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo mingh ziex norm dorngx nyei. Ninh mbuo mv zeiz siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Buangh kouv naanc fai zuqc seix nyei mienh gauh qiemx zuqc Ziouv nyei waac. Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv mbuo buatc oc, dongh ninh buangh zuqc mienv seix ninh nyei ziangh hoc ninh zoux haaix nyungc? Corng mbuo doqc Matv^tai Sou da'4 zaang oc, ninh buangh zuqc mienv seix ninh 40 hnoi 40 muonz mv duqv nyanc hnaangx, ninh zei jienv oc. Yiem deic-bung-huaang mienv seix ninh. Yesu hnangv nor zoux, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Ninh qiemx zuqc Ziouv nyei waac oc. Ninh mv gorngv, Yie Tin-Hungh nyei Dorn, meih mv haih seix mv duqv yie lorqc. Ninh mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo buatc ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv oc. Se gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc seix nyei jauv oc, mbuo hnangv nor zoux, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Sienx fim zoux nyei gong yiem zipv Ziouv nyei waac oc. Yiem mbuo zipv Ziouv nyei waac dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo gorqv-zeic nyei maengc caux dorng zuangx nyei maengc. Naaiv camv nyei i nyungc yie gorngv taux yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo ganh nyei maengc caux yiem dorng zuangx nyei maengc. Sienx fim hnangv nor, yiem zuangx oc, mv daan hnangv kouv naanc nyei sic seix nyei jauv bun mbuo buatc taux mbuo nyei sienx fim. Yesu ganh gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Mbuo haih haiz Tin-Hungh nyei qiex oc, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex. Mbuo zieqv duqv ninh nyei qiex weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei waac. Sorng mbuo mv zieqv duqv ninh nyei waac nor, mbuo haiz wuov ndau gorngv mbui deix, mbuo haiz wuov ndau mbuo muangx nzengc, mbuo haiz oc, buatc maaih deix sienx Yesu nyei mienh oc, haiz nyungc qiex ndau, haiz nyungc qiex ndau, haiz nyungc jaav nyei ndau, ninh mbuo zunc nzengc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv mv duqv haaix nyungc qiex, zieqv mv duqv Yesu nyei qiex. Mv baac Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, zien sienx Yesu nyei mienh, ninh nyei ba'gi yungh zieqv duqv ninh nyei qiex yaac gan jienv ninh mingh. Haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh gauh oix zuqc muangx longx. Nzauh heix mbuo mv muangx longx nor, mbuo haih leih go zien leiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc haiz, oix zuqc hiuv, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac cingx haih ei. Zien nyei oc, mbuo haih gorngv mbuo haiz, mbuo haih gorngv mbuo hnamv, mbuo haih gorngv mbuo doqc, mbuo haih gorngv mbuo zaah, mbuo haih gorngv mbuo jangx, mbuo haih gorngv mbuo fei fangv Ziouv nyei waac nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv daaih ei jienv zoux naaic maiv lamh longc nyei. Naaiv hnangv nor. Weic naaiv Yaagorpc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv oc, Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 yiemc, kungx haiz hnangv naaic mv gaux, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo hnangv haaix nor haih ei? Se gorngv mbuo mv haiz, mbuo mv muangx, mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv, mbuo mv haih oc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, yietc nyungc jienv jiex yiem sienx Yesu mienh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo ginv oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh aqv, mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu naaic mbuo ziouc ei mi'aqv. Janx nyei waac gorngv automatic nyei. O, yie sienx liuz Yesu nor yie daaih hungh hec gorngv bun yie ei mi'aqv. Mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc ginv, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc haiz, mbuo oix zuqc hnamv, mbuo zuqc bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv mbuo nyei maengc cingx daaih haih ei Ziouv nyei waac zoux fai gorngv ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mienh dorh yie gorngv liuz naaiv deix waac, yie zuotc jienv ninh mbuo nzamc liuz naaiv deix waac, yie nyei maengc ziouc oix muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz hnangv nor oc. Ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx fai juoqc setv se mv zeiz hungh hec. Mv zeiz hungh hec oc. Mv baac mouz laanh mienh mbuo zuqc ei. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih sienx fim haih ei oc. Ging-Sou nyei waac naaic mengh nyei njaaux taux mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh. Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv ninh ei Zaangc Diex nyei za'eix. Ninh gorngv mv zeiz ei nyei za'eix, ei Zaangc Diex nyei za'eix. Ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc weic mbuo daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo douc doz nyei mienh nyei mouz deic naaic, ninh mbuo oix douc daaih weic bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor, ninh mbuo hiuv duqv taux naaic. Liuz Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix nor zoux, oix mbuo hnangv haaix nor ziangh, weic bun mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc, haih yiem duqv horpc, haih yangh duqv horpc. Liuz mbuo nyei maengc haih duqv yienc weic mbuo haiz nyei doz. Mbuo mv zeiz daaih taux naaiv mbuo zoux liuz leiz nzuonx mingh hnangv nor, mv zeiz nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv, mbuo mingh zoux leiz baaix aqv nor, mingh taux zoux liuz leiz, Tin-Hungh waac gorngv liuz mv baac mbuo mv jangx taux, mbuo mv bun Tin-Hungh waac daaih yienc mbuo nyei maengc naaic, mv zeiz oc. Sienx fim naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx fim naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac. Sienx fim naaic dongh naaic. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mbuo zungv mv hiuv duqv sienx fim naaic haaix nyungc. Mbuo gorngv dauh mienh maaih sienx fim haic niaa nor, sienx fim naaic haaix nyungc? Mbuo zungv mv hiuv oc. Weic naaiv jienv gorngv mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc buatc cing ih hnoi oc, mbuo buatc cing nyei hnangv haaix nor zipv, hnangv nor muangx Ziouv nyei waac, hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, liuz ei Ziouv nyei waac naaic duqv haaix nyungc fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi oc. Da'yietv nyungc, hnangv haaix zipv Ziouv nyei waac? Mbuo hnangv nor zipv Ziouv nyei waac? Sienx Yesu mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc hiuv. Meih hnangv haaix nor haih haiz oc, meih hnangv haaix nor haih sienx, meih hnangv haaix nor haih ei oc, se gorngv meih mv hiuv. Yie loc gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh, meih mv hiuv, meih mv haih sienx Yesu se gorngv meih mv hiuv duqv. Zinh ndaangc nor meih mv hiuv duqv Yesu mv baac meih gorngv meih sienx Yesu nor, meih mingh taux zueiz jienv mienh gorngv nor, meih gan jienv mienh gorngv liuz meih sienx Yesu mi'aqv nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Mv baac naaic mv doix-diuc Ging-Sou, naaic mv doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, meih gorngv yie gorngv oc, meih nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, da'faam hnoi nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux oc. Longc hnyouv sienx maaih eix leiz gorngv hiuv duqv gorngv oc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo cingx daaih sienx. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo zuqc hiuv mbuo cingx daaih sienx. Mbuo buatc taux da'yietv mbuo zuqc hiuv. Yaagorpc ninh ganh hnangv nor gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yiemc jiex daaih, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Mv joux waac naaiv jienv gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux ninh gorngv, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo zuqc hiuv. Ih hnoi ninh gorngv, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo oix zuqc hiuv. Maaih eix leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zipv Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv nyei. Dauh dauh mienh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc oc, oix zuqc hiuv hnangv mbuo hiuv duqv ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mouz deic. Ziouv nyei waac hnangv haaix nor mbuox mbuo, njaaux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc hiuv kungx hnangv nor haih buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc hiuv yiem mbuo nyei maengc nyei. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, zaangc liuz zienh mbuo zungv mv hiuv duqv mbuo zaangc nyei zienh, yaac haih zaangc zienh. Mv baac zaangc Ziouv mienh mbuo zuqc hiuv duqv, oix zuqc hiuv kungx mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac naaic haih bun mbuo simv nqoi zuiz, simv nqoi dongh oix zuqc seix hoic nyei, haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Oix zuqc siepv-siepv nyei muangx fai zipv oc. Ninh gorngv mbuo haiz doz nyei mienh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mv zeiz siepv oc, siepv-siepv nyei muangx. Maaih camv nyei oc, ninh mv siepv-siepv nyei muangx doz. Diuh nyungc nor ninh muangx nyei oc, mv baac doz naaic ninh mv zeiz siepv-siepv nyei muangx. Oix zuqc siepv-siepv nyei muangx fai zipv oc. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Siepv-siepv se naaic benx juoqc setv oc. Sienx Yesu mienh oix zuqc zanc-zanc mbenc jienv muangx haiz naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc muangx Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei waac. Siepv-siepv oc, muangx nyei mienh aqv, mv zoux nzuih siepv oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, maaih eix leiz gorngv zoux nzuih siepv naaic zinh ndaangc yie mv zaah longx mv yiemc Ging-Sou laaic duqv gorngv, o, yie ndau gorngv waac camv gorx, gorngv waac siepv nor, eix leiz hnangv nor nyei. Heuc mbuo gorngv mbuo zuqc, you know, mbuo sienx Yesu mienh oc, oix zuqc hiuv duqv oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac mv duqv zoux nzuih siepv nor. Nzuih siepv yie ndau gorngv waac camv fai ni oc, mv baac eix leiz mv zeiz hnangv naaic. Naaiv yiem naaiv Janx-Gikc waac naaic, siepv-siepv nyei muangx nyei mienh mv zoux nzuih siepv oc. Maaih eix leiz gorngv zanc-zanc mbenc jienv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, liuz cingx douc Ziouv nyei waac. Mv zoux nzuih siepv naaic, mv zeiz la'guaih gorngv taux Ziouv nyei waac, mv baac mbuo nyei maengc zungv ei mv gan nyei. Naaiv hnangv nor zoux nzuih siepv mienh guaih gorngv Ziouv nyei waac, mv baac mbuo ganh mv ei, mbuo ganh mv gan. Maaih eix leiz gorngv hnangv nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux mienh guaih gorngv tov Ziouv ceix fuqv nor, mbuo mienh hnangv nor. Hnangv nor gorngv mbuo mienh oc, gorngv liuz waac tov Ziouv caux ceix fuqv, tov Ziouv caux yiem nor, hnangv nor gorngv oc. I diuc mbuo buatc da'yietv diuc sienx Yesu mienh, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo sienx Yesu zanc Singx Lingh caux mbuo yiem, zoux Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei, mbuo mv zuqc tov naaic. Fuqv naaic oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh liouc nyei fuqv naaic, mv gunv maaih ndongc haaix oix tov bun mienh weic zuqc mbuo gorngv buang mienh naaic mienh oix gorngv oc. Mv baac meih hnangv nor haih tov duqv Tin-Hungh nyei fuqv bun mienh, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux naaic. Mv baac mbuo gorngv daaih nor mienh oix muangx gorngv, mv baac mbuo guaih gorngv daaih benx waac-nzamc hnangv. Guaih gorngv siepv nyei oc. Se gorngv meih haih tov duqv fuqv bun taux mienh nor, meih zuqc caux Ziouv naaic maaih jiu tong gorngv fungc aqv. Liuz nor meih tov hnangv E^li^yaa nor, daux gaux heuc Ziouv mv duqv bun mbiungc, mv duqv duih mbiungc, fai gorngv bun duih mbiungc. Tin-Hungh ei jienv naaic zoux oc, weic zuqc meih maaih nyungc jiu tong. Se gorngv meih maaih nyungc jiu tong nor, mbuo buatc taux nyei oc. Mv zeiz nor, se gorngv meih mv maaih jiu tong nor, mv duqv gorngv benx waac-nzamc, mv duqv zoux nzuih siepv naaic eix leiz hnangv nor. Mv duqv la'guaih dorh Ziouv nyei waac mingh gorngv oc. Mv baac liuz meih ganh zungv zoux hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc taux maiv zoux nzuih siepv nyei mienh la'guaih gorngv Ziouv nyei waac, mv baac ganh zungv zipv, ganh zungv ei, ganh zungv bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor, ganh buangh zuqc kouv naanc, ganh zungv bungx hnyouv Ziouv. Naaiv ninh context hnangv nor, ganh buangh zuqc kouv naanc, ganh zungv bungx hnyouv Ziouv. Maiv dungx gorngv mbuox mienh bungx hnyouv Ziouv dongh meih buangh zuqc kouv naanc. Meih buangh zuqc sic meih zungv cai Ziouv, laaic duqv Ziouv mv longx bun meih. Meih mv duqv gorngv mbuox mienh gorngv, dorh mingh orn mbuox mienh gorngv, o, zuqc bungx hnyouv Ziouv. Gunv bungx hnyouv Ziouv maah! Meih ganh zungv bungx hnyouv Ziouv oc. Eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Ninh gorngv taux gorngv oc, da'yietv oc, mbuo zipv Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor zipv Ziouv nyei waac oc, mbuo oix zuqc hiuv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx fai zipv. Da'faam nyungc oc, mbuo oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc guangc nzengc yietc zungv laih hopv caux hiuang orqv nyei sic. Yaagorpc Sou da'1 zaang 21 yiemc. Zipv Ziouv nyei waac nyei mienh oc, mbuo zuqc fioux mbuo nyei maengc daaih zipv. Yie mv zoux ndeic oc, mv baac yie haiz mbuo gorngv haaix dauh wetv ndau mv dongh hnoi aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux ndeic nyei mienh hnangv nor zoux, yie daaih mv zoux ndeic jiex nyei mienh oc. Mv baac mbuo zoux ndeic mbuo wetv mbuo nyei ndau, baeng mbuo nyei miev zoux ziex nyungc daaih zuangx mbuo nyei gaeng-zuangx, zuangx ziex nyungc nyim. Yie mv baac maaih ndeic nor, yie nyungc mv zoux, sueih binc miev cuotv daaih. Mv baac taux zuangx nyei ziangh hoc yie gorngv yie dorh mingh wetv daaih zuangx jienv gu'nyuoz oc. Wetv nyei lai, nyei nyim daaih zuangx jienv nyei ndau, nitv jienv mbuo nyei fih hnangv nyei. Mv baac yie mv fioux, yie mv liuc leiz ndau, yie mv liuc leiz miev, yie mv zorqv buonc daaih an, mbuo hnamv daaih nyei ndau hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Yietc nyungc aqc jiex bun sienx Yesu nyei mienh zoux yiem wuov gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei oc, guangc loz-maengc. Guangc loz-maengc fai gorngv mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei, dongh laih hopv caux hiuang orqv nyei sic, dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc mbuo zoux, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo aqc duqv guangc. Wuov gitv lungh ndiev oc, yiem Yaagorpc nyei ziangh hoc ziouc maaih mienh hnangv nor, ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Zipv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc guangc nzengc waaic sic. Naaiv hnangv nor, guangc nzengc zungv waaic sic, mv zeiz guangc deix. Guangc nzengc zungv waaic sic naaic, mbuo zuqc zanc-zanc guangc jienv mingh nyei. Zuov taux mbuo daic oc, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh naaic, mbuo mv guangc ndutv nzengc oc. Mv baac mbuo zuqc guangc jienv mingh, guangc jienv mingh, guangc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc guangc nzengc waaic sic oc. Hnangv haaix nor zipv Ziouv nyei waac oc? Da'feix nyungc, oix zuqc mbuoqc Ziouv. Oix zuqc suonc hnyouv muangx Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz, dongh haih njoux meih mbuo wuov nyungc doz. Yaagorpc Sou da'1 zaang 21 yiemc. Suonc hnyouv muangx fai gorngv bun Tin-Hungh zuangx jienv meih mbuo nyei hnyouv nyei doz naaic, a'hneiv zipv Ziouv nyei waac, mv cai Ziouv nyei waac, ninh zuangx doz yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo cai daaih Tin-Hungh nyei waac. Deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv oc, mv baac ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo cai taux. Maaih deix nor ninh mbuo gorngv cuotv daaih. Yaagorpc ninh gorngv mbuo oix zuqc lorz, mbuo oix zuqc longc qangx zanc-zanc muangx haiz zipv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac yienc mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei maengc. Naaiv eix leiz ninh gorngv eix leiz hnangv naaic, zipv Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, oix zuqc ei, oix zuqc ei oc. Maaih eix leiz gorngv zien-zien sienx Ziouv nyei mienh naaic, oix zuqc sienx ei. Mv zeiz sienx taux. Sienx taux Yesu nor, maaih mienh lungh ndiev camv gorngv sienx taux Yesu nyei, mv baac zoqc nyei mienh sienx ei Ging-Sou mv dauh Yesu. Mbuo ziangh nyei maengc oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuox wuov gitv lungh ndiev nyei mienh naaic hnangv nor. Naaiv se benx seix mangc fai gorngv benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Se gorngv mbuo za'gengh ei fai mv ei naaic, benx mbiuv oc, benx ndorqc, benx cih zunh ndorqc. Meih gorngv meih sienx Yesu hnangv nor meih ei fai mv ei naaic dongh naaic aqv. Bun mbuo mangc taux hnangv nor, zipv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac nyei mienh oc, jiez gorn dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo maengc, ei jienv yiem gorqv-zeic mienh nyei maengc. Liuz dorh daaih longc ei jienv yiem ninh mbuo dorng zuangx mienh nyei maengc. Maaih camv nyei oc, mbuo dorng zuangx nor mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo gem jienv deix, mbuo bingx jienv deix nyei. Mienh mangc mbuo yiem dorng zuangx nor, mbuo gorngv nyei waac haaix jauv sienx Yesu nyei oc. Naaiv mbuo mv zuqc mangc haaix nor camv oc, mbuo mangc jiu tong jaa-sic duqv mi'aqv. Mbuo maaih jiu tong jaa-sic naaic, mbuo mv hiuv duqv nyei mienh oc. Mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo buatc zuqc ninh mbuo fai mbuo haiz taux ninh mbuo nor, gorngv daaih yietc gu'nyuoz haaix jangx ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx gau nor. Muangx ninh mbuo gorngv nyei waac qiex longx, waac yaac longx, gorngv daaih gengh zuangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo zaah taux ninh mbuo ziangh nyei maengc, yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc oc, mv doix dongh ninh mbuo dorng zuangx nyei maengc. Weic naaiv jienv oc, yie gorngv taux i nyungc benx private caux public, gorqv-zeic maengc caux dorng zuangx nyei maengc oix zuqc doix-diuc. Zipv Ziouv nyei waac nyei mienh aeqv, zuqc hnangv nor oc. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo gorqv-zeic maengc ndaangc, dongh mienh mv buatc nyei dorngx. Liuz wuov zuqc hnoi yiem dorng zuangx mienh nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo zanc-zanc liuz dorh daaih longc hnangv nor dorng zuangx. Camv nyei oc, mbuo yiem dorng zuangx nor mbuo zoux sic daaih haaix nyungc daaih longx nyei, mbuo sienx Yesu, mbuo gorngv Yesu nyei waac, caux sienx Yesu mienh mbuo gorngv Yesu nyei waac nyei mienh. Mv baac yiem mbuo gorqv-zeic maengc ganh nyungc nyei oc hnangv nor. Liuz mbuo zanc-zanc zuqc zorc jienv bun Tin-Hungh waac yienc jienv mbuo. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zipv fai mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, da'yietv oc, mbuo zuqc haiz oc. Mbuo haiz mbuo zieqv duqv, mbuo muangx haiz liuz, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh camv gorngv muangx nyei oc, mv baac ninh mv haiz. Mbuo gorngv hnangv naaic muangx hnangv mv haiz oc. M'daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo zueiz jienv naaiv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv nyei oc. Mbuo muangx jienv nyei, mienh gorngv nyei waac mbuo muangx jienv nyei oc. Mv baac deix baav yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv haiz, weic zuqc mbuo mv zipv taux Ziouv nyei waac. Mbuo gorngv, Ov, naaiv mienh gorngv hnangv, mbuo mv haiz taux, mbuo mv haiz taux hnangv Ziouv nyei waac mbuox taux mbuo, weic zuqc mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei waac liuz zieqv mv duqv Ziouv nyei qiex yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux hnangv naaiv dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv oc, yiem mbuo gorqv-zeic maengc, yiem dorng zuangx maengc. Yaagorpc naaiv gorngv, Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Ninh gorngv, Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac liemh zeih la'kuqv nzengc ninh ganh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, mv zeiz zaah nzunc hnangv, zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei, mv la'kuqv ninh haiz nyei leiz. Haiz liuz ei jienv zoux. Mbuo buatc maaih yietc kang jiex kang jiex kang oc. Zaah haiz liuz, haiz liuz ei jienv zoux, zanc-zanc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh zoux maaih orn-lorqc. Maaih orn-lorqc weic haiz Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac mienh. Yaagorpc Sou da'1 zaang 22 taux 25 oc. Yiem gitv-gitv lungh ndiev doic-doic mienh, fingx-fingx mienh, norm-norm jiu-baang oc. Mv gunv gorngv haaix norm dorngx baac, maaih doqc Ging-Sou nyei mienh nyei. Ninh mbuo maaih sienx Ging-Sou nyei mienh nyei, maaih hoqc Ging-Sou nyei mienh nyei. Maaih deix naaiv hoqc duqv jienh gorx hoqc Ging-Sou jauv naaic, mv baac maiv zoux ei Ging-Sou. Ninh mbuo mingh hoqc nyei, ninh mbuo mingh muangx nyei, ninh mbuo haiz nyei oc, mv baac ninh mbuo mv ei Ging-Sou. Mbuo buatc taux Yaakopv gorngv haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv mienh longc gingx mangc ganh buatc qiemx zuqc zorc mv baac mv zorc, qiemx zuqc fioux mv baac mv fioux, qiemx zuqc sortv mv baac mv sortv. Mv baac mv zoux haaix nyungc orqc, buatc liuz hmien, mangc liuz gingx ziouc tengx mv duqv ninh, weic zuqc ninh mv yienc yietc nyungc. Yie sienx gorngv ndorm mbuo maaih ziex dauh mbuo mangc gingx nyei. Mbuo mangc liuz gingx buatc hnangv norm dorngx nor, da'haaix mbuo zorc nyei orqc. Yiem mbuo maengc naaic, mv maaih dauh yie buatc liuz gingx mv baac yie mv zorc, mv zeiz orqc. Ziouv nyei waac naaic hnangv gingx nor. Ziouv nyei waac, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv gingx nor, aengx taux mbuo nyei hnyouv orqc. Liuz mv daan hnangv orqc, bun mbuo mengh nyei gorngv mbuo qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc fioux, qiemx zuqc sortv. Ziouv nyei waac naaic aengx taux orqc mv muangx waac nyei hnyouv. Ziouv nyei waac naaic tengx zorc, tengx sortv, tengx fioux. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang da'juov yiemc nor, ninh mbuox taux mbuo nor, Tin-Hungh nyei waac, sortv mbuo doqc Singx Nzung Sou 119 zaang orqc, mengh gorx njaaux taux mbuo Ziouv nyei waac zoux nyei gong naaic hnangv haaix nor. Bun Ziouv nyei waac orqc zorc maengc nyei mienh hnangv haaix nor. Zaah maengc yaac zanc-zanc zaah jienv. Mv la'kuqv haiz nyei leiz, haiz liuz ei jienv zoux ziouc duqv orn-lorqc. Mbuo buatc orqc, naaiv hnangv nor, hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc? Longc Ziouv nyei waac nyei mienh duqv haaix nyungc? Kungx Ziouv nyei waac hnangv orqc zoux dunh yunh nyei cih cunx ndorqc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc dorngc Tin-Hungh nyei waac gorngv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo hnangv nor ziangh Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo hnangv nor ginv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ninh eix leiz hnangv nor, mbuo dorngc nyei orqc, Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo fioux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hmien la'hopv, mbuo nyei hnyouv la'hopv, mbuo qiemx zuqc fioux orqc weic zuqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv yie gorngv nzunc nzunc yie doqc taux Tin-Hungh waac naaic, hnangv norm dorngx dongh yie buangh zuqc naaiv, mv zeiz gorngv taux gorngv mbuox taux mbuo jiu-baang mienh hnangv, yie ganh nyei maengc hnangv nor. Nzunc nzunc dongh yie buangh zuqc yie ganh nyei maengc fai nor, doix jienv dongh nzunc yie doqc taux Tin-Hungh waac hnangv nor. Liemh mv daan gorngv nuqv taux mbuo orqc, Tin-Hungh waac hnangv i maengx nzuqc laic nuqv taux yie ganh nyei hnyouv, yie ganh nyei maengc. Yie buatc taux dongh mv deix waac naaiv gengh zanc-zanc Tin-Hungh waac gengh jienv gormx fungc aqv, bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc la'hopv qiemx zuqc Tin-Hungh fioux. Hnangv Baulo ninh gorngv, yie se domh zuiz-mienh. Mbuo buatc taux mbuo zieqv duqv nyei, mbuo jaa buatc Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc nor, mbuo jaa zieqv duqv mbuo ndongc haaix orqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Yesu gorngv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-gu'nguaaic. Matv^taai Sou da'cietv zaang 24 yiemc. Mbuo buatc taux mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh mv gunv taux mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix camv. Ninh mv gunv taux mbuo mingh buoqc zaangc ndongc haaix maqc. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix camv fai gorngv mbuo ganh daux gaux ndongc haaix camv orqc, ninh mv cauv fiem taux naaic. Mv baac ninh mv oix mbuo ei jienv zoux. Oix bun mbuo hoqc duqv lorqc, mbuo mingh buoqc zaangc duqv lorqc, mingh zoux leiz duqv nyei lorqc. Mv baac mienv nyei hungh naaic ninh mv oix bun mbuo ei jienv zoux. Ninh longc ziex nyungc qangx, ziex nyungc za'eix daaih yuoqc mbuo, daaih nduov mbuo, daaih baeng mbuo, daaih hoic mbuo, bun mbuo mv ei Tin-Hungh waac. Yie mv zuqc gorngv taux hnangv mbuo mangc yiem Tin Deic Douh wuov duqv mi'aqv orqc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, haaix zungh biouv nyanc duqv nyei, mv zungh biouv mv duqv nyanc hnangv. Mienv nzauh taux gorngv ninh mbuo haiz taux Ziouv gorngv nyei waac, Ziouv hatc nyei waac orqc. Mienv oix ninh mbuo ei hnangv. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo nyanc nor daic. Mienv gorngv mv daic saah. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo gorngv taux gorngv muangx Zaangc Diex nyei waac. Yo^han Sou da'feix zaang 34 yiemc. Yie nyei nyanc hopv se ei jienv paaiv yie daaih wuov dauh nyei za'eix zoux, yaac ziangh, ninh gorngv yaac zoux ziangx ninh nyei gong. Yesu orqc, mbuo buatc taux zoux nyungc zeiv bun mbuo. Domh nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc muangx Zaangc Diex nyei waac. Tin-Hungh nyei eix se mv oix bun mbuo zuqc mietc, oix bun yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yesu longc qangx mbuox Saa^maa^lie Janx-muangz orqc, mbuox ninh bun ninh duqv njoux. Mbuo maaih qangx, mbuo maaih qiex oix zuqc longc weic mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv njoux. Mbuo hiuv duqv hnoi-hnoi maaih mienh daic camv gormx fungc aqv. Weic wuon-baengc daic, weic gox nyei daic, weic ziex nyungc baengc daic. Mbuo maaih qangx maaih qiex ziouc maaih ziangh hoc ziouc naaic zoqc zoqc mbuo dorh kuv fienx mbuox liuz mienh bun ninh mbuo haih ginv. Sortv ninh mv hiuv duqv orqc zien leiz, mv hiuv duqv Yesu, ninh mbuo haih heuc Yesu orqc. Lomaa Sou ninh gorngv sortv mienh mv hiuv duqv Ziouv ninh mbuo haih heuc Yesu. Haaix dauh heuc Yesu, mbuox wuov dauh duqv njoux, ninh mbuo mv hiuv duqv Yesu ninh mbuo haih heuc. Mbuo zuqc mbuox Yesu taux ninh mbuo bun ninh mbuo haih heuc. Ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv naaic mengh nyei yiem Ging-Sou orqc. Mbuo buatc taux mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh maaih mbiuv nyei. Singx Nzung Sou 119 zaang mbuox mbuo gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 97 yiemc. Mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc. Mbuo hoqc Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang da'7 yiemc. Mbuo jangx Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc. Mbuo ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang da'1 mingh taux da'8. Mbuo douc Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang 13 yiemc, 26 yiemc. Mbuo buatc oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic maaih mbiuv nyei oc. Mv daan gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, muangx naaic mv haiz oc, maaih deix naaic. Haiz naaic ganh nyungc nyei, muangx naaic ganh nyungc nyei. Yie gorngv mbuo maaih deix muangx jienv nyei oc, mv baac maaih deix mv haiz Ziouv nyei waac. Mbuo mv haiz taux. Haiz nyei mienh oc, mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac weic zuqc mbuo hoqc Ziouv nyei waac mienh, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo jangx Ziouv nyei waac mienh, mbuo dorh Ziouv waac daaih zanc-zanc nyei mbuo maengc liuz, mv daan hnangv, mbuo yaac douc Ziouv nyei waac nyei mienh. Tin-Hungh nyei waac naaic longx jiex nyei kuv fienx. Yietc liuz ziangh jienv yietc liuz yiem nyei, haaix nyungc yaac jiex nzengc. Nduqc nyungc yietc liuz yiem, yietc liuz mv jiex. Yiem tin-dorngh lungh ndiev jiex nzengc, Tin-Hungh waac yietc diemv mv jiex. Hnangv nor naaic meih oix dorh haaix nyungc mingh mbuox mienh oc? Meih oix hoqc taux haaix nyungc yiem meih maengc naaic, meih oix dorh haaix nyungc mbuox mienh oc? Dorh Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh weic zuqc naaic jaaix jiex jienv jiex meih mbuo haih mbuox mienh aqv. Mbuo hnangv nor hoqc duqv ei Ziouv nyei waac fai dorh Ziouv nyei waac daaih longx. Hnangv yie gorngv, mv maaih mienh cuotv seix daaih oc. Mienh cuotv seix daaih maaih zuiz nyei juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx. Ninh mbuo cuotv seix daaih ninh mbuo mv oix muangx waac. Jueiv faix nyei hnangv ninh mbuo mv muangx waac mi'aqv. Mbuo zuqc njaaux ninh mbuo fu'jueiv haaix nor muangx waac. Mbuo zuqc mborqv njaaux ninh mbuo haaix nor bun ninh mbuo muangx waac. Naaic hnangv nor, maiv maaih mienh cuotv seix daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx waac. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv oix muangx. Mv baac mbuo hnangv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo muangx waac. Hoqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv fu'jueiv mv bungx hnyouv nor, se gorngv fu'jueiv mv bungx hnyouv domh mienh nor, mbuo gorngv ninh mbuo maiv muangx oc. Mbuo gorngv ninh mbuo nor, laaic duqv mbuo oix gunv ninh mbuo, mbuo oix aapv ninh mbuo, mbuo oix hoic ninh mbuo, oix zeix ninh mbuo. Fu'jueiv mv hiuv duqv domh mienh nor hnangv nor. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo haaix nor ziangh, heuc mbuo haaix nor zoux, heuc mbuo dorh mingh longc naaic, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh oix gunv yie, sienx Yesu daaih mv haih zoux naaiv, mv haih zoux wuov, mv haih mingh naaiv, mv haih mingh wuov. Naaic haiz mv oix sienx. Se gorngv mbuo sienx nyungc Yesu nyei mienh nor, mbuo benx kouv nyei mienh oc. Weic zuqc sienx Yesu naaic mv zeiz dongh nyungc Yesu mienh. Sienx Yesu nyungc mienh nor, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei Dorn hnamv daaih weic mbuo. Mbuo a'hneiv gorx zipv ninh nyei en daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo a'hneiv gorx buoqc zaangc ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo a'hneiv gorx liuc leiz mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen weic mbuo haih duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo zoux nyei naaiv baamh gen nyei naaic mv aqc duqv bun mbuo zoux. Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei naaic mv zeiz hoic mbuo, mv baac mbuo a'hneiv nyei. Hnangv mbuo zoux fu'jueiv mienh nor, mbuo hiuv duqv mbuo domh mienh longx gorx haaix nyungc longx gorx bun mbuo nor, ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei naaic mbuo bungx hnyouv nyei. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo ziouc dorh ninh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz hatc mbuo, mv zeiz gorngv daaih hoic mbuo, mv baac oix duqv longx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux nor, haaix zanc baac hnangv 10 diuh lingc oc, mv dungx zoux nor, mv dungx hoic meih ganh, mv dungx daix mienh. Mbuo buatc taux mv dungx hoic meih ganh, daix mienh meih zuqc wuonx loh. Mbuo buatc taux mv dungx mauv, mauv nor hoic meih ganh nyei maengc aqv. Mbuo buatc taux haaix nyungc baac Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux nor, mv dungx hoic meih ganh. Tin-Hungh gorngv heuc meih haaix nyungc heuc meih oix zuqc zoux, oix zuqc zoux nor, naaic longx haic, tengx meih ganh, tengx meih ganh. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv longx nyei Zaangc Diex naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux mbuo baamh mienh orqv nyei domh mienh oc, mbuo zorqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo nyei fu'jueiv nyei. Mv baac Zaangc Diex naaic longx nyei Tin-Hungh, ninh fungc mv oix bun longx nyei. Hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex longx ga'nor, mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh ei jienv ninh nyei waac oc, dorh ninh nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc, longc yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo haiz nyei ziangh hoc mbuo ei jienv zoux. Naaiv naaic hnangv nor, muangx waac naaiv hnangv nor. Se gorngv meih muangx Ziouv nyei waac mienh, meih duqv haaix nyungc fuqv? Mbuo buatc taux, yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, yie mv zuqc gorngv taux, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo maaih ziex dauh fu'jueiv oc. Yietc dauh mienh maaih ziex dauh fu'jueiv, fu'jueiv mv fih hnangv yietc dangh. Yietc dauh maaih nyungc juoqc setv, yietc dauh maaih nyungc fiem-fingx, yietc dauh maaih nyungc ninh mbuo nyei, mbuo njaaux jauv maaih nyungc normh hoz fai mv normh hoz nyei jauv maaih mv fih hnangv oc. Mv baac mbuo maaih dauh fu'jueiv muangx waac gorx oc, weic zuqc mbuo longx nyei domh mienh, mbuo gorngv nyei yaac zuqc, mv dorngc Tin-Hungh waac. Meih gorngv nyei waac ninh mbuo yaac muangx jienv nyei, ninh mbuo yaac mbuoqc, ninh mbuo yaac a'hneiv meih. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo hnangv nor. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv, mbuo gorngv daaih benx jaav nyei oc, mv zeiz zien, mv baac gorngv nyei fu'jueiv naaic haaix dauh yie hnamv fih ndongc nyei lorqc. Yie hiuv duqv mbuo hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac zien yiem mbuo nyei hnyouv naaic, maaih dauh yie mv muangx waac. Haaix nyungc baac meih gorngv nyei doix-dekc nzengc meih. Meih gorngv nyei daaih caux meih nzaeng doix-dekc nzengc meih, yietc nyungc mv muangx. Haaix nyungc meih mv duqv zoux ninh yaac zoux, zoux daaih yietc seix ninh zeix meih hoic meih oc. Mv baac mv dauh muangx gorx meih mv fungc aqv. Meih gorngv haaix nyungc ninh a'hneiv gorx, ninh zipv gorx meih, ninh tongx nimc gorx meih, ninh taaih gorx meih. Nyei fu'jueiv yie haaix dauh hnamv fih longx lorqc. Meih nduov meih ganh orqc. Mv maaih haaix dauh sienx meih orqc, meih gorngv naaic. Meih oix gorx hnangv nor, meih oix hnamv baengh fim nyei. Mv baac yie mv hiuv duqv mbuo orqc. Yie naaic, yie gauh hnamv deix dongh muangx waac dauh. Mv baac maaih deix mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix nor, ninh mbuo hnamv dongh mv benx wuov dauh. Weic zuqc wuov dauh naaic hnamv gorx wuov deix longx gorx, mv baac mv hnamv orqc, wuov dauh naaic nduov hnamv orqc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, yie buatc ziex dauh mienh hnangv nor orqc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv ninh zoux mv benx zeiz lorqc, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv hnangv nor baac, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei. Mv baac yie mv sienx gorngv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo gengh zien gorngv mbuo haaix dauh yaac hnamv fih hnangv nzengc. Yie haiz mienh hnangv nor gorngv orqc, yie mv sienx naaic orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh mv haih hnangv nor. Maaih dauh mienh doix-dekc meih, doix-dekc meih, nzorng meih, mv a'hneiv meih, mv a'hneiv meih, mv baac meih hnamv caux hnamv gorngv meih wuov deix yaac fih hnangv naaic. Aqc duqv bun yie bieqc hnyouv, aqc duqv bun yie buatc orqc. Gorngv nyei eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo sienx ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac mbuo buatc taux mengh nyei orqc, yiem gorqv-zeic nyei maengc, yiem domh zuangx nyei maengc. Ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux buo nyungc orqc. Se gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh mienh, ninh gorngv hnangv nor, sienx fim ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mbuo buatc mengh nyei yiem domh zuangx maengc. Domh zuangx maengc ninh gorngv gunv duqv ganh. Da'yietv nyungc, gunv duqv ganh nyei nzuih. Da'nyeic nyungc, goux ndortv naanc nyei mienh, domh zuangx maengc hnangv nor. Mbuo buatc maaih sienx fim nyei mienh aeqv, yiem domh zuangx mienh mangc duqv buatc nor, o, gunv duqv nzuih. O, ninh mienh ndortv naanc mienh ninh hiuv duqv nyei. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv haih jauv haaix nyungc, mv haih winh. Eix leiz hnangv, zoux haaix nyungc gorngv guh hanh ndortv naanc mienh orqc, mv deix mienh naaic ninh mbuo mv haih winh bun meih aqv. Haaix nyungc zeiz meih zoux donx hnaangx bun mienh nyanc, mienh aengx zoux donx bun meih, naaic ninh mbuo haih winh nzuonx bun meih nyei. Mv baac mv deix auv-guaav, mv deix guh hanh naaic ninh mbuo mv haih winh bun meih. Meih zoux longx bun ninh mbuo nor, weic zuqc meih hnamv ninh mbuo daaih meih zoux hnangv. Ninh mbuo mv haih winh bun meih haaix nyungc. Da'faam nyungc nor, goux ganh cing-nzengc, maiv bun ganh haih guoqv haaix nyungc la'hopv. Naaiv benx gorqv-zeic nyei maengc. Gorqv-zeic nyei maengc hnangv nor, Yaagorpc hnangv naaiv gorngv yiem wuov da'yietv, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 26 taux 7 gorngv, haaix dauh funx ninh ganh sienx duqv longx, mv baac mv gunv ganh nyei nzuih nor, se kungx nduov ganh hnangv. Ninh sienx nyei jauv orqc, maiv lamh longc aqv. Ei Zaangc Diex Tin-Hungh mangc, mv zeiz ei mienh camv mangc, mv zeiz ei jiu-baang mangc, mv zeiz ei mbuo auv mbuo nqox mangc, mv zeiz ei dorh jiu-baang mienh mangc. Ei Tin-Hungh mangc, mbuo sienx duqv horpc zoux cing-nzengc se hnangv naaiv, buatc guh hanh dorn caux auv-guaav ndortv naanc oix zuqc goux, yaac oix zuqc goux jienv ganh maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc haih guoqv zuqc meih. Naaiv mbuo buatc da'yietv nyungc oc, gunv jienv ganh nyei mbietc. Gunv duqv mbietc naaic, aqc duqv gunv ganh nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Yie zoux da'yietv yietc dauh mbuo, mbuo aqc duqv gunv mbietc gormx fungc aqv. Mbietc naaiv yietc nyungc mau jiex nyei jaan oc. Mv baac aqc duqv gunv gormx fungc aqv. Mbuo mv faix fim nduqc dangh hnangv gorngv dorngc mienh mi'aqv. Zeiz saah? Mbuo mv faix fim naaiv dangh mbuo gorngv huangv mi'aqv. Mbuo gorngv jaav mi'aqv, gorngv doqc mi'aqv, gorngv pien gorngv pienx mi'aqv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv mbuo faix fim nor, mbuo nyei mbietc hnangv nor. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, gunv duqv mbietc nyei mienh naaic, gunv duqv maengc nyei mienh. Maaih haaix dauh dorh mbietc naaic mv haih gunv duqv naaic, haih gunv duqv ninh nyei maengc, haih gunv duqv nyungc yiem ninh maengc, gunv duqv orqc. Mbuo buatc taux, yie sienx gorngv mbuo mv zuqc cai, mbuo ganh nyei maengc zoux zorng-zengx gorngv mengh nyei, weic mbuo nyei mbietc orqc, maaih ziex nzunc mbuo hnamv nzuonx zeiz saah? Mbuo gorngv daaih mbietc naaic, mbuo gorngv cuotv liuz siou mv nzuonx aqv orqc. Mv gunv meih tov yaac mv zoux mv cuotv nyungc aqv. Tov liuz naaic mienh haih guangc mbuo, mv baac mbuo gorngv cuotv liuz siou mv duqv orqc. Mbuo nyei mbietc naaic laic gorngv haih daix mienh orqc. Ging-Sou ninh gorngv orqc, maaih ziex nzunc mbuo gorngv daaih hnangv, ziex nyungc mbuo gorngv daaih naaic yiem mbuo nyei maengc gorngv zuqc naaic mienh deix baav mbuo gorngv cuotv benx pou-tong nyei waac orqc, mienh haiz taux dorh mingh hietv jienv ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo hnyouv zuqc ziex nyungc. Naaiv mbuo buatc taux ziex nzunc mbuo hnamv nzuonx, buangh ziex nzunc sic weic mbuo nyei mbietc orqc. Mbuo buatc lungh ndiev mborqv jaax naaic weic zuqc mbietc orqc. Hungh caux dauh hungh gorngv doqc doic naaic, dangh ninh mbuo mborqv jaax mi'aqv orqc hnangv nor. Mbuo buatc taux sienx maiv lamh longc se gorngv mbuo mv haih gunv duqv mbietc, weic maiv haih hlo yiem sienx fim, maiv haih gunv duqv mbietc nyei mienh naaic, sienx fim naaic mv maaih qaqv. Ninh gorngv eix leiz Janx-Gikc waac naaiv hnangv ninh hnangv nor gorngv orqc. Haaix dauh funx ninh sienx duqv longx nor, ninh gorngv haaix dauh funx ninh sienx duqv longx, meih maaih sienx fim nyei, zuqc gunv jienv ganh nyei nzuih. Mv zeiz lorz meih nduov meih ganh hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc orqc? So meih mv haih gunv duqv naaic, meih mv haih, meih nyei sienx fim mv haih wuonv orqc. Weic zuqc meih ziex nzunc ziex nzunc meih hnamv jienv longx nor, gorngv ih nzunc ninh hnangv orqc, meih piatv mi'aqv. Mbuo buatc taux da'nyeic nyungc orqc, goux ndortv naanc nyei mienh. Goux ndortv naanc nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv orqc, hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Naaiv eix leiz hnangv nor, yiem Janx-Gikc nyei waac naaic ninh hnangv nor, hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Mv zeiz gorngv gengh kungx goux ndortv naanc mienh, auv-guaav mienh, dongh deix i nyungc hnangv nor goux nor. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, o, haaix dauh maaih dauh auv-guaav orqc, mingh goux jienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Ti^mo^tai Sou, maaih auv-guaav mienh, ninh mbuo hmuangv doic zuqc goux, ninh mbuo fu'jueiv zuqc goux, mv maaih fu'jueiv mienh fun-faqv zuqc goux weic winh en zingh. Haaix dauh mv goux ninh mbuo mv deix auv-guaav mienh oc, ninh mbuo zungv gauh ginx biv deix mv sienx Ziouv mienh. Mbuo buatc Ti^mo^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac haaix dauh auv-guaav dongh mv maaih oc, mv maaih mienh, mv baac ninh mbuo gan longx Ziouv nyei, zinh ndaangc ninh mbuo nzaaux jiex mienh nyei zaux nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, norm deix naaic mbuo zuqc goux jienv ninh mbuo. Maaih leiz gorngv naaiv ninh dorh deix i nyungc waac-fangx daaih bun mbuo njaaux taux mbuo gorngv ndortv naanc mienh caux auv-guaav mienh naaiv, maaih leiz gorngv oc, mbuo tengx ninh mbuo nor, mv maaih haaix nyungc ninh mbuo haih winh nzuonx bun mbuo. Liuz nor mbuo tengx ninh mbuo nor, mbuo mv mangc ninh mbuo nza'hmien buonc nor, mbuo mv weic haaix nyungc ninh mbuo tengx mbuo nzuonx daaih, mv zeiz buic gong. Eix leiz naaiv hnangv nor, hnangv mbuo mienh nor, o, yie tengx meih haaix nyungc, meih tengx haaix nyungc yie, buic gong nzuonx, mv zeiz. Mv baac mv deix mienh nor, mv gunv meih zoux haaix nyungc mv baac ninh mbuo mv haih aqv. Auv-guaav ndortv naanc nyei mienh aqv, ninh mbuo mv haih winh haaix nyungc nzuonx bun meih. Meih zoux weic ninh mbuo naaic, zoux weic zuqc ninh mbuo jomc gorx, meih zoux naaic weic zuqc meih hnamv ninh mbuo, weic zuqc meih liouc Tin-Hungh hnamv hnangv, meih mv zuqc winh nzuonx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, sienx fim longx hnangv nor, mv duqv zoux bun mienh oix zuqc winh nzuonx nyungc. Naaiv mv zeiz gorngv bun taux auv-guaav, bun taux haaix nyungc mienh naaic baac oc. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mienh haih winh nzuonx nor, yie zoux nzunc bun ninh mbuo nor, tengx ninh mbuo jaauv oc. Buic gong nyei eix leiz hnangv nor, mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv zeiz zoux weic buic gong. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo mv zeiz zoux weic buic gong. Hnangv maaih deix mienh zinh ndaangc oc, mbuo buatc mingh mi'aqv biauv gapv zunv daaih mingh zoux leiz nyungc mienh, m'buonc mienh yie butv baengc ninh mbuo mv daaih, dongh ninh butv baengc yie mv mingh. M'deix mienh nzuonx seix ninh mbuo mv daaih, dongh ninh mbuo nzuonx seix yie mv mingh. Mbuo piatv mv yiemc Ging-Sou oc. Piatv mv yiemc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo buatc da'faam nyungc oc, goux ganh cing-nzengc, maiv bun baamh gen nyei haaix nyungc guoqv zuqc mbuo la'hopv. Goux ganh cing-nzengc, mv bun baamh gen ga'naaiv guoqv zuqc mbuo. Yiem mbuo naaiv baamh gen oc, naaiv Janx nyei waac gorngv mbuo yiem baamh gen mv baac mbuo mv zeiz guei baamh gen oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, mv dungx bun baamh gen nyei haaix nyungc guoqv zuqc mbuo naaic. Guoqv zuqc naaic mbuo hiuv duqv eix leiz haaix nyungc nyei oc. Guoqv zuqc naaic Janx-Gikc nyei waac maaih eix leiz gorngv maiv dungx bun baamh gen nyei zorpc zuqc. Hnangv la'fapv zorpc zuqc naaiv. Naaiv gorngv haaix nyungc hungh hec jiex lorqc. Mbuo buonv njaih nyei mienh nor, mbuo buonv duqv njaih daaih yiem jiex lomc hiqv njaih orv oc. Nor mbuo hiqv jienv mv maaih ga'naaiv dimc benx, liuz njaih orv guoqv zuqc nie, guoqv zuqc la'fapv. Mv dungx bun la'fapv bun nie guoqv zuqc meih nyei orv. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor, heuc mv dungx bun baamh gen, mbuo hnangv haaix yiem wuov lomc gaatv orv mv baac mv bun nie, mv bun la'fapv guoqv zuqc mbuo. Mbuo zuqc faix fim nyei zoux oc. Oix zuqc manc-manc nyei zoux. Yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen, mv baac mv bun baamh gen ga'naaiv guoqv zuqc mbuo hnangv nor, mbuo zuqc faix fim nyei ziangh yiem naaiv baamh gen. Mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh waac, haiz Tin-Hungh waac, ei jienv Tin-Hungh waac nor, mbuo mv bun mv deix ga'naaiv guoqv zuqc mbuo. Baamh gen nor maaih ziex nyungc la'hopv nyei jauv. Maaih ziex nyungc jauv haih guoqv zuqc mbuo. La'hopv nyei jauv naaic yiem Janx-Gikc waac naaic, zinh ndaangc naaic dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv ziangh hoc nor, naaiv ninh fangx hnangv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv dongh mbuo zoux la'hopv nyei sic, mv dungx bun deix sic aengx guoqv zuqc mbuo dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Sienx Yesu naaic hnangv nor, ei Ziouv nyei mienh duqv fuqv naaic gengh hnamv zaic. Singx Nzung Sou 119 zaang naaic yie saauv deix fuqv bun mbuo muangx oc. Ei Ziouv nyei waac mienh, ei Ziouv nyei waac mienh maaih orn-lorqc. Singx Nzung Sou 119 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh maaih maengc ziangh. Singx Nzung Sou 119 zaang 37, 40, 50, 88, 93. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh maaih qaqv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc. Yie nyei hnyouv nzauh kouv hnangv yuqc nzengc nor, tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Ei Ziouv nyei waac naaic maaih qaqv. Ei Ziouv nyei waac mienh duqv bungx nqoi oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 45 yiemc. Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, duqv maaih cong-mengh. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang weic zuqc yie sienx meih nyei lingc fai meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 66 yiemc. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc, ninh mbuo nyei zaux-mbiec mv haih, ninh mbuo caaiv duqv wuonv oc, ninh mbuo mv caaiv piatv oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 133 yiemc. Tov meih longc meih nyei waac bun yie nyei zaux-mbiec haih caaiv duqv jienv, yaac maiv dungx bun haaix nyungc zuiz gunv yie. Camv gorqv ei Ziouv nyei waac naaic haih caaiv duqv wuonv. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei ih gitv lungh ndiev, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac cingx daaih haih caaiv duqv wuonv, caaiv duqv jienv oc, mv bun haaix nyungc zuiz daaih guoqv zuqc mbuo yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu mienh nyei maengc hnangv yangh jauv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic, hnangv jaax yangh jauv nor, yietc laamz yietc laamz, yietc mbiec yietc mbiec, yietc hnoi yietc hnoi, oix zuqc bun Ziouv nyei waac zoux dang ziux jienv, oix zuqc bun Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei jauv, oix zuqc bun Ziouv nyei waac zanc-zanc zanx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Se gorngv haaix zanc mbuo piatv naaic oc, yie mv zuqc gorngv taux oc, mbuo haaix dauh duqv jiex nyei. Nduqc dangh hnangv mbuo mv dorh Ziouv nyei waac zanx mbuo nyei hnyouv oc, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo hnamv nyei, mv daan ndongc haaix dorngc Tin-Hungh, ndongc haaix leih go Tin-Hungh, ndongc haaix piatv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, dongh mbuo sienx ninh ziangh hoc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 23 yiemc. Ei Ging-Sou naaic yungz lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nyorx nor. Ging-Sou ninh gorngv hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei waac oix hopv nyorx. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei maengc, dorh daaih yungz nyorx. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Mv maaih haaix dauh gorngv mbuox fu'jueiv gorngv maaih zuqc hopv nyorx oc. Yie mv buatc jiex, yie buatc fu'jueiv camv nyei mv baac fu'jueiv faix yietv yungz daaih hnangv, ndortv njiec ndau daaih hnangv oc. Janx ninh mbuo gorngv oc, meih yietv cuotv seix daaih da'yietv jiex wuov diemv qiex se hnangv nor, meih sorqv bieqc. Sorqv bieqc yietv diemv da'yietv jiex qiex hnangv, meih ngaux dangh meih hopv nyorx. Mv maaih haaix dauh zuqc mbuox gorngv, Uv, bun nyorx ninh hopv, bun nyorx ninh hopv, mv zeiz oc. Haaix dauh hiuv duqv nyei, ninh yietv sorqv yietv cuotv njiec daaih hnangv oc, yietv yungz cuotv daaih hnangv, da'yietv jiex wuov nzunc oc, ninh tauv ninh ganh qiex, ninh sorqv bieqc hnangv, ninh ngaux dangh ninh oix longc qiex. Liuz nor wuov nzunc hnoi ninh mbuo gorngv, Uv, uix nyorx ninh, uix nyorx ninh aqv. Mbuo buatc haaix dauh yungz daaih nduqc dangh haaix dauh mingh uix jienv ninh aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv zuqc uix nyorx fu'jueiv, ninh uix, ninh oix nyanc nyorx ninh nyiemv aqv. Ninh zungv nyiemv, mbuo domh mienh zungv hiuv duqv dorh mingh uix aqv. Uix nyorx naaic maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic zoux daaih, Tin-Hungh zoux daaih mbuoqc horngh nyei, maa caux gu'nguaaz nyei jiu tong naaic mbuoqc horngh nyei ziex nyungc. Mv baac mbuo buatc oc, taux mienh yietv nzuonx seix oc, nqa'haav diemv qiex ninh mbuo tauv oc, mbuo hiuv duqv ninh hnangv naaiv tauv nyei. Nqa'haav diemv qiex naaic ninh mv zeiz sorqv bieqc oc, ninh tauv cuotv. Tauv cuotv nqa'haav laaiv diemv qiex oc, ninh daic mi'aqv. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo buatc taux jienv gorngv mbuo buatc taux ei Tin-Hungh nyei waac yungz oc, dorh Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh hnangv hopv nyorx nor, mv maaih fu'jueiv, mv maaih fu'jueiv gorngv naaic ninh cuotv liuz ninh butv baengc daaih ninh mv hiuv duqv wuov nyungc naaic. Mv baac pou-tong longx nyei wuov deix naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo hopv nyorx nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo mv hopv nyorx deix naaic, ninh mbuo butv baengc nyei gu'nguaaz oc. Ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei. Longx nyei gu'nguaaz naaic ninh mbuo hiuv duqv zuqc hopv nyorx, yungz ninh mbuo nyei sin. Ei zien leiz naaic bungx nqoi mbuo oc. Ei Ziouv nyei waac naaic mv daan gorngv yungz mbuo lingh wuonh mv baac bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou da'betv zaang 35 nor, hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo. Ninh mbuo mv zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, bungx nqoi mbuo yiem naaic ziex nyungc nyei. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh oc, yie sienx gorngv oc, mbuo maaih deix butv baengc. Yiem naaiv naaic mbuo butv baengc nyei oc. Zoqc zoqc mbuo butv lingh wuonh nyei baengc. Maaih camv nyei mbuo yaac butv sin nyei baengc. Maaih camv nyei mbuo butv hnyouv nyei baengc. Maaih deix mbuo ganh butv. Maaih deix mbuo nyei hmuangv doic butv, fai maaih deix mbuo hiuv duqv nyei muoz-doic, cien-ceqv hmuangv doic, haaix dauh mbuo hiuv duqv butv. Se gorngv mbuo hiuv duqv butv baengc oc, mbuo hiuv duqv butv baengc, liuz mbuo mingh ndie-sai biauv, ndie-sai bun jienv ndie meih mbuo, gorngv zorc nyungc baengc naaiv hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv, Ov, deix ndie naaic yie mv nyanc oc. Bun jienv deix ndie nyanc nor, maiv doic nyanc. Ndie-sai gorngv naaic zorc nyungc baengc, mv baac yie mv nyanc nor. Mbuo hnamv daaih naaic, mbuo nyei baengc haih longx nyei fai? Mv haih longx oc. Naaiv mbuo buatc taux, mv gunv gorngv hoqc ndie-sai ndongc haaix toux, mv gunv hiuv duqv mbuo nyei baengc ndongc haaix toux, mbuo mv nyanc ndie nor, mbuo nyei baengc daaih haih longx. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc haiz Ziouv nyei waac, oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Ziangh nyei oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv zorc nyei baengc, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv duqv zorc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo ziangh nyei oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac. Mbuo gorngv nyei yaac oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac. Mbuo zoux nyei oix zuqc doix-diuc Ziouv nyei waac. Mbuo ziangh nyei yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo mv guei baamh gen. Mv baac mbuo buatc oc, bun baamh gen nyei jauv mv guoqv zuqc mbuo. Yietc zungv zorc mv deix jauv naaic, nduqc nyungc hnangv oc, Ziouv nyei waac naaic ndie naaic dongh naaic oc. Mbuo ginv muangx, mbuo ginv haiz, ginv ei Ziouv nyei waac, gan Ziouv nyei waac, hnamv ninh oc, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh. Hnangv gorngv maaih deix muangx nyei mv baac mv haiz. Haiz nyei mienh nor zuqc ei jienv zoux. Mbuo hnangv hiuv duqv gorngv meih haiz oc, meih hnangv hiuv duqv meih haiz oc. Mbiuv gorngv meih haiz naaic, weic zuqc meih ei jienv zoux. Nyungc zeiv oc, se gorngv mienh heuc meih zoux haaix nyungc maah oc, meih zueiz jienv ndau. Mienh gorngv oc, meih normh naaic, meih bieqc meih normh nyei oc, meih haiz ninh mbuo gorngv nyei. Hnangv yie faix coc yie gorngv mbuox nyei dorn oc, Dorn aac, meih zorqv la'fapv guangc oc nor. Mbuo hnamv daaih ninh mv haiz fai? Yie gorngv waac ndongc naaiv mbui naaiv, ninh haiz ziangx aqv. Mv baac ninh mv haiz oc, yietc liuz hnangv nor ninh mv haiz haaix nyungc, weic zuqc ninh mv ei jienv zoux. Taux ninh m'normh nyei oc, mv baac ninh mv haiz. Ninh muangx nyei oc, muangx taux yie gorngv nyei, mv baac ninh mv haiz taux yie gorngv nyei, ninh mv zoux. Mv baac se gorngv yie hnangv nor gorngv liuz ninh bouh jienv faaux mingh guangc naaic, yie hiuv duqv gorngv mv daan gorngv ninh muangx yie gorngv nyei, mv baac ninh haiz yie gorngv nyei liuz ninh ei jienv zoux. Ninh ei jienv zoux biux mengh gorngv ninh haiz yie gorngv nyei waac. Hnangv nor biux mengh oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnamv ndongc haaix oc, mbuo ei ndongc wuov. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo ei ndongc wuov. Naaiv hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh camv nor, mbuo ei camv. Mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv ei Tin-Hungh. Mbuo hnamv zoqc ei zoqc, hnamv camv mbuo ei camv. Naaiv mbuo buatc haih biuv, mbuo buatc taux nor, Yesu ganh gorngv ninh hnangv nor, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 taux 24. Ei Ziouv nyei waac naaic benx ndie zorc taux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yaac benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Mbuo buatc taux mbuo baaux nyei nzung, mbuo gorngv, Ziouv, yie hnamv meih. Sortv meih gorngv meih hnamv Ziouv nor, meih ei Ziouv nyei waac zoux. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo gengh oix zuqc haiz, mv daan hnangv, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc ei, mv goiv yienc nyei doz. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz mv goiv yienc, ninh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Hnangv naaic mbuo fungc mv oix ei oc. Haaix nyungc baac mbuo ei jienv naaic ninh mbuo yienc nzengc. Nyungc zeiv hnangv mbuo deic-bung oc. Maaih dauh domh ninh gorngv ninh mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv dauh naaiv benx domh ndie-sai gorngv taux baengc nyei jauv. Wuon-baengc taux Meiv Guoqv deic-bung jiez gorn ninh gorngv heuc mv duqv buang nzuih. Ninh heuc mv duqv buang nzuih, buang mv tengx meih. Liuz baengc camv jienv taux Meiv Guoqv deic-bung, daaih doqc dauh Janx oc. Liuz ninh gorngv, Ov, mv nzunc buang duqv yietc norm, heuc mbuo buang yietc kuaaiv ndie duqv mi'aqv. Liuz wuov zanc hnoi baengc taux jienv camv jienv mingh, ninh gorngv, Ov, mbuo baqv liuz ndie nor daaih haih tengx duqv mbuo. Ninh aengx gorngv jienv mingh oc, baengc camv jienv mingh taux. Jiex daaih naaiv norm hlaax nyieqc ninh gorngv, Hnangv naaic mbuo zuqc longc i norm buang jienv nzuih. Daaih i norm daaih gauh wuonv deix, yietc norm mv haih wuov, zuqc longc i norm. Mv daan gorngv meih baqv liuz ndie mv baac zuqc buang i norm. Baeqc fingx, Meiv Guoqv baeqc fingx gorngv, Hnangv naaic baqv ndie zoux haaix nyungc? Laaic duqv baqv liuz ndie tengx jienv deix, gorngv baqv liuz ndie corc zuqc longc i norm buang, cingx ndaangc mv baqv ndie corc longc norm hnangv oc. Liuz Meiv Guoqv deic-bung oc, ndie ndui-ndui guangc jienv maiv mienh oix baqv oc, mbuo mangc taux. Naaiv mv zuqc gorngv taux oc, mbuo mangc taux nor mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo tov jienv mienh mingh baqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux gorngv nyei mv zien oc. Jiez gorn gorngv mv zuqc buang hmien mv tengx, buang yietc kuaaiv, baqv liuz ndie nor tengx aqv, baqv liuz ndie mv tengx, zuqc buang i kuaaiv. Mbuo fungc haih sienx duqv hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor hnangv nor, mbuo fungc mv oix sienx, mv oix muangx naaiv. Naaiv mbuo buatc Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, yietc liuz mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ninh nyei waac naaic kaux duqv wuonv, weic zuqc Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ziouv nyei waac ndongc naaiv jaaix oc. Singx Nzung Sou 139 zaang 39 ninh gorngv, O Ziouv, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Maaih leiz gorngv yiem tin-dorngh Ziouv aac mv yienc ninh nyei waac. Meih taux tin-dorngh mingh oc, ninh nyei waac hnangv nor, yiem wuov daaih fih hnangv nyei. Yesu ganh gorngv, Lungh ndau jiex nzengc, yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Matv^tai Sou 24 zaang 35 yiemc. Bide ninh gorngv, Yietc zungv baamh mienh se hnangv miev nor, ninh mbuo nyei njang-laangc yaac hnangv miev nor nyei biangh. Ninh gorngv, mv gunv mienh ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix benx baac, ndongc haaix maaih mengh baac, hnangv miev nduqc dangh hnangv jiex mi'aqv. Miev nqaai mingh mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz yiem. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 24 taux 25 yiemc. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv oc, yiem I^saa^yaa Sou 40 zaang da'betv yiemc, Miev nqaai mingh, biangh yaac biouh, miev caux biangh funx nzueic nyei dorngx oc. Mv baac yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Mbuo buatc nyei oc, ziex yiemc ziex yiemc nyei Singx Nzung Sou, Yesu ganh gorngv, Bide gorngv, I^saa^yaa gorngv, mbuo buatc taux oc. Matv^tai gorngv, mbuo buatc taux oc, ziex norm dorngx buangv nzengc oc, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Maiv daan mbuoqc naaiv oc, ei Ziouv nyei waac za'gengh maaih orn-lorqc. Orn-lorqc weic mbuo maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv maaih orn-lorqc naaic mv maaih sic, mv duqv bieqc hnyouv dorngx oc. Yiem naaiv baamh gen zuiz nyei lungh ndiev, mouz laanh mienh buangh zuqc sic, sienx fai mv sienx naaic buangh zuqc sic nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo buangh zuqc sic. Yiem sic mbu'ndongx naaic, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se ganh nyungc oc. Mv sienx Ziouv mienh buangh zuqc sic maiv lamh kaux dorngx, mbuo buangh zuqc sic maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se baengh orn, naaiv se orn-lorqc. Naaiv oc, yiem sic gu'nyuoz hnangv sai-gorx mbuo nor, yiem nzangv wuom-laangc buangv nzengc ga'nyiec, maaih daaih haih daic nyei, mv baac maaih Yesu bueix jienv nzangv naaic, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc. Eix leiz naaic hnangv nor, Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih baengh orn naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih sienx Yesu yiem naaiv baamh gen mv zuqc buangh zuqc sic, mv zuqc ziangh ga'naaiv, mv zuqc maaih haaix nyungc, mv zuqc daic, mv zuqc mun, mv zuqc kouv naaic, mv zeiz oc. Ging-Sou mv maaih norm dorngx laengz taux naaic. Ging-Sou gorngv meih maaih baengh orn, orn-lorqc naaic, maaih sic, yiem sic gu'nyuoz naaic maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen Yesu ganh zuqc diev kouv jiex nyei daic weic mbuo. Se gorngv mbuo nyei Ziouv zuqc diev oc, mbuo zoux bou naaic fungc mv zuqc diev. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo, weic ninh oix mbuo ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux, weic bun mbuo duqv longx. Naaiv naaic hnangv nor oc. Ei Ziouv nyei waac mv daan gorngv bun cing mbuo hnamv ninh hnangv, bun cing gorngv mbuo ziepc zuoqv bun ninh hnangv, bun cing gorngv mbuo taaih ninh hnangv, bun cing gorngv mbuo yiem Tin-Hungh ceix fuqv nyei dorngx hnangv oc. Sienx fim biux mengh yiem mbuo hnangv haaix nor bungx hnyouv Ziouv nyei waac, hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo gorqv-zeic mbaengc dorng zuangx maengc, naaic se sienx fim. Yiem mv buonv sou naaiv, Yaagorpc mv buonv sou naaiv gorngv taux sienx fim nyei hoc-dauh. Sienx fim yiem kouv naanc gu'nyuoz naaic buatc taux mbuo nyei sienx fim. Sienx fim biux mengh yiem mbuo hnangv nor dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem mbuo gorqv-zeic maengc, yiem mbuo dorng zuangx nyei maengc, naaic sienx fim. Mbuo buatc nyei yiem E^nden Huingx oc, Tin-Hungh njaaux dauh doix mienh ei ninh nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ginv zoux ziangh duqv ziangh maengc. Tin-Hungh njaaux ninh mbuo muangx waac oc, mv baac ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo buatc yietc zungv biouv nyanc duqv nyei, yietc zungh nyanc mv duqv hnangv. Mv baac ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv. Ninh mbuo ginv ei Ziouv, ginv mv muangx Ziouv nyei waac. Weic Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih haih ginv, ninh mbuo ginv dorngc. M'daaih hnangv ih jaax hnoi nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih haih ginv, ndongc haaix maaih mienh ginv dorngc nyei, yaac ndongc haaix yaac maaih mienh ginv zuqc nyei. Yiem mbuo ginv muangx Ziouv fai mv muangx Ziouv hnangv. Weic zuqc ninh mbuo ginv mv muangx Ziouv daaih, ninh mbuo zuqc daic. Weic naaic mbuo mouz laanh mienh mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo benx ninh mbuo, ninh mbuo benx gorn oc. Mbuo maaih ninh mbuo zuiz nyei juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nziaamv-fei, zuiz nyei buonv. Mbuo zuqc daic weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo buatc oc, I^saa^laa^en Mienh fingx yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac duqv fuqv, mv muangx Tin-Hungh waac zuqc zioux. Ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo muangx oc, liuz ninh mbuo mv muangx ninh mbuo zuqc zioux, zuqc mingh zoux nouh. Hnangv mbuo baaux nzung nor, ih hnoi mbuo baaux nqa'haav laai diuh nzung mbuo jangx duqv nyei saah? Diuh nzung naaic yiem Singx Nzung Sou da'yietv zaang zorqv daaih ninh gorngv, maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei zien leiz, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei leiz. Mbuo buatc oc, ginv naaiv hnangv nor naaiv benx ginv oc. Yesu gorngv se gorngv mbuo maaih m'normh zuqc baeng m'normh daaih muangx longx. Se gorngv ninh nyei waac mengh nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux. Tov Tin-Hungh oc bun mbuo haiz ninh nyei waac ih hnoi, bun mbuo haih ei jienv ninh nyei waac ih hnoi, ei jienv ninh nyei waac zoux horpc ninh nyei hnyouv weic zuqc mbuo benx ninh naamh nyouz, weic mbuo benx kuv Giduc mienh. Mbuo hoqc taux naaiv nor, haiz doz nyei mienh oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo gengh haih haiz Ziouv nyei waac weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac. Lungh ndiev maaih ziex nyungc qiex baeng yie mbuo, maaih ziex nyungc qiex nduov yie mbuo, maaih ziex nyungc jaav nyei qiex, bun yie mbuo hiuv duqv zien nyei waac, zien leiz, zien doz-leiz, Ziouv nyei waac Ging-Sou. Liuz bun yie mbuo haih zieqv duqv. Se gorngv yie mbuo haiz mienh douc, yie mbuo haih hiuv duqv gorngv naaic Ziouv nyei waac gengh doix nyei hnangv nor. Haiz mienh douc mv zuqc nyei, yie mbuo haih zieqv duqv weic zuqc yie zieqv duqv Ziouv nyei waac naaic mv zeiz Ziouv nyei qiex. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex meih njaaux yie mbuo ei, yie mbuo ganh baamh mienh mv maaih banh zeic, mv maaih qaqv haih ei. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Mv baac Ziouv nyei waac gorngv se gorngv yie mbuo maaih hnyouv, yie mbuo ginv, yie mbuo mbuoqc, yie mbuo ei, Ziouv nyei lingc se mv aqc, weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mv gunv gorngv yiem yie mbuo gorqv-zeic maengc fai yiem dorng zuangx nyei maengc fai mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc yiem haaix ndau baac, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux nyei. Weic naaiv Zaangc Diex, Tov Ziouv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih ginv yiem yie mbuo sienx fim biux mengh yie mbuo hnangv nor ginv ei Ziouv mv ei Ziouv yiem yie mbuo gorqv-zeic maengc, yiem dorng zuangx nyei maengc, biux mengh taux yie mbuo gengh sienx Ziouv fai mv sienx oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, nyungc zeiv buangv nzengc naaiv Ging-Sou, buangv nzengc gorngv dongh mienh mv ei Ziouv nyei, liuz ninh mbuo zuqc nyei, yaac buangv nzengc dongh ei Ziouv nyei mienh duqv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo bun yie mbuo mv dungx mangc taux minc zinh nyei duqv, mv baac dongh hoz nqaang deix yie mbuo souv jienv Ziouv nza'hmien yie mbuo tin-dorngh duqv nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv tipv sienx fim bun yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc. Yie mbuo nyei hnyouv maaih ziex nyungc. Tov Ziouv mbenc yie mbuo nyei hnyouv hnangv longx nyei ndau-touv, haih zipv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei nyim daaih zuangx njiec, haih cuotv biouv daaih duqv siou duqv ziex gouv nyungc, Zaangc Diex. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh hnyouv, ninh mbuo nyei hnyouv hnangv la'bieiv nyei dorngx, hnangv njimv-lomc nor, baamh gen maaih ziex nyungc yuoqc jienv, baeng jienv, lamz jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei, maaih ziex dauh mienh hnyouv hnangv mienh caaiv jiex nyei ndau nor, mbang ngaengc nyei zuangx mv njiec haaix nyungc. Mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih wetv cuotv dongh waaic nyei sic, wetv cuotv daaih bun yie mbuo ndau haih mau deix, baeng cuotv wuov ziex nyungc njimv, baeng cuotv ziex nyungc hieh ga'naaiv yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mbenc yie mbuo ndau daaih longx nyei, haih zipv Ziouv nyei waac daaih bun ninh haih njiec longx nyei, jangx taux jiu-baang mienh mv caamx ninh mbuo ziex dauh wetv ndau zuangx ziex nyungc gaeng-zuangx. Ninh mbuo haih zaah duqv mangc taux dongh ninh mbuo zoux nyei, haih buatc taux Ziouv nyei waac gengh mengh nyei njaaux taux ninh mbuo nyei, Zaangc Diex. Buatc pou-tong nyei sic zungv horpc zuqc njaaux taux lingh wuonh nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz, maaih deix ninh mbuo gengh mv longx, mv haih daaih duqv buoqc zaangc wuov deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv nzie jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo, dongh ninh mbuo ginv mv buoqc zaangc wuov deix fai ginv dongh mv muangx waac wuov deix, Ziouv ganh mborqv njaaux ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo mbuoqc Ziouv, weic zuqc Ziouv hnamv nyei naamh nyouz, Ziouv ndongc haaix mborqv njaaux. Da'hnangv yie mbuo hnamv yie mbuo fu'jueiv, yie mbuo ndongc haaix yie mbuo mborqv njaaux nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Dongh zueiz jienv naaiv deix mienh, Zaangc Diex, Ziouv nyei en nzie jienv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih taux naaiv daaih. Ih hnoi dongh norm ziangh hoc ninh mbuo haih mingh yiem ziex norm dorngx, haih mingh ziex norm dorngx. Mv baac ninh mbuo ginv daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih dorh ninh mbuo hnyouv daaih zaangh jienv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc zanc-zanc. Haaix zanc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc seix nyei jauv, buangh zuqc baamh gen haih daaih yuoqc, haih daaih baeng, haih daaih guoqv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih jangx jienv, zanx jienv, doix-dekc taux dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc dorh Ging-Sou nyei waac daaih doix-dekc taux mienv. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen weic oix njoux mbuo. Mbuo haih kouv Yesu zoux nyei gong, Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc, weic zuiz-mienh zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Sienx Yesu maaih zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh yaac taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu weic zuqc ninh hnamv mbuo ndaangc. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei ninh. Haaix dauh ei Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh